October ni somni pakhat kumsang ni somni ani a Madhya Pradesh Gar District a Bagdan Police Station in charge Anand Tiwari po in nidang ang bukin office na tol sang te thoka chuti meklai chuan no pakhat hian me chenau pang kumsom pani omvela upa hi manmo takin police station aron kalpuin me chenau pang mela po hlo thona lian tak omti hairol ni lo no pang police station a kalpui tu hi he me chenau pang te then oma khosa anita ini in anita chuan thil thlendan kimchang police station in charge Anand Tiwari chu ashil tangal mulmula an thusia chuan police lamte po achong hle mai anita chuan me chenau panglaka moilo takle rap thlak taka mipat me chiat na lam hoya khoi ching pen ani ti asoi chuan police station in charge Anand Tiwari po in rang taka malaka tum ngal tho in alo chang ngal wata ti chuan anita in asoi tur zong te asoi zo nuwa thana in charge Anand Tiwari chuan me CSI Rekha Verma chu kawin thil omdan le thil thlendan te ashil nu in rang taka mala turin thupe ka chwa zoita a SI Rekha Verma po in ashan pa in thuzo fian nei le in ani po athusha chuan a chongin a thinrim hle nge ani nu mani fashin nge mai laka hetiang tak maya ril ru thalo puwa afano no pangte laka ache du dan chu makan ti hle a anla ton zen ngai lo thil ani awangin a thong tak zeta SI Rekha Verma in athusha tharate thana in charge Anand Tiwari chu shelvele chongin thana in charge chuan aswang to narama poa alada chin ngai lo thil ani thu in alo changa rang taka mala torin SI Rekha Verma ashila thana in charge Anand Tiwari chuan hetia mani fanunge mai midang te hne na zwara apong solder thin chu rin har ati in atira phei chuan oilo hiala ma se thil thleng nge ni boxi police lam thu chhoina tarlan danin he me cheno pangkhongai thlak tak mai hi pol rukzir lai ni tarlan ani a apa mangirama aboral no hian anonian chawa khosa in atul tul thokin an khosa ve no no a hun enge mutsen in hlofa a hun an man noa kumli liam ta atang khan kel sador lian tak nei tu mamut nin in tongin an tho thin te po thok to ngai lovin mamut hnuaya atul tul thokin hun a mang chauta a kel sador nei tu mamut po in annu fatan a thei chen chena athil nei te uilavin apive fawa anin lama te po alen po fo thin to swal tok me chenau pangin police te ma a asoidan an tarlan zel danin ama sing tu anu le kel sador nei tu pa mamut chu voitam tak mi pat me chiana konga an khosak don fo thin thole anu chu hetianga khosato lo tur le sim tura ashil fo thin tho police te ma hian asoya ma se anu zok hian afanu chu alo hole thrip zel awanga engma asoingam lo thole angoi bo pui thin tho police te hi ashil bok ani me chenau pangin police te ma asoi zel danin October ni sompanga kumsang ni somni khan anu chuan ti luina in mamuta kianga khosak lui tir ni in asoi boka mamuta chuan anu chu chengzarok apek no in an in a chwasan ni in asoi bok atopa chuan ama maya tal chhuak zawdona a in shed lo awangin an chen oma khosa anti tia a kauchin ani tai chu ama tan pui tura apan tak ngot tho police chu a shia tir boka tin me chenau pang thu sei zong le a omda na tang chuan police lamte po in dot asoi an ring lawa thana in charge Anand Tiwari chuan me chenau pang chu medical checkup nei tir va tura thupek chwale in medical test anti atanga revok lawa result aron chuak le a result a an tarlan danin he me chenau pang hi pongswal nge ni ti finfi ani tabok ani police te chuan me chenau pang nu u sa le pongswal tu nge ni an po mamuta laka thu boy an ziak lu tangala thu boy zialu ani atanga ri ria lovin thil sol ti tu te hi an chen in ve ve atanga man ani ta a thil sol ti a pu te hi police lam ten zona sang te zot ngalin u sa e chuan afanu thil soi zong chu adot pho chop mai le ama azil thinna ngai theilo thin rim thil tia police te ma hian a soi ve boka ma se re an tang theilo thil thlendan dik tak le an pu na zong chu adikani ti hairol lovin an hne na tang nge in police lam te hian an che chhuak ta vek ani Madhya Pradesh district pakhat Ghar district huam chunga om Pitampur khwa usai ti chung kwa hian khosave thina apa Salman Giram ero taksa sel lo na in hunrei taka tanga tlak wakin February ni somparu kumsang ni sompali khana boral to a heti la hian usai hi kumsom thum pahne upani in
a pasalin aborol sanhnu hian atul thokin mi in a in siamin in hlo ve thina ti chuan a pasal aborol atanga kumkhat vel liam or ti in an chena veng chunga kelsador nei mamutanin intongin an chung ko har satna te chu shethiam takin sumle pai mangin aron tan pui te zo zawa usai pu in athlamwan puin alom the hle a anha tho thin te chu bansanin mamuta hnuaya chuan na thokzui ve tange nge a anha tho hlo ba ka mamuta chuan sumin atan pui de ureng boka chutianga hun an man chautak zela chuan usai pasal til lawa khosa lo ni bok nen hum swal an dai ta ani anno fa khosak chu harsatak an lo ni bok si nen sum an hmu thein tur ani don phot chuan mamuta thole hla chu a koyangi lin an zomani ber maya heti lain mamuta po hi pomlai nei ni in fa po pahni lai nei to nge nge a heti chung hian mamuta po in usai chu thla tum bik chang lawa nupa angmain an khosa ni ber mai heti lai hian usai fano dali po kumsom pahni vela upa ani to a sarkar skula pol ruk azerve meka no pangte e ti lo chuan dali chuan anu le mamuta khosak dan chu a hai bik lo anu kong zo lam chu kong dik ani lo ti chu a hria a anu chu athil ti thin chu bansana ti to lo turin angen ve fo thin ma se omzia omte chiam lo afanu thu zom chu soilo alo haule trip zel jok si a dali pu in engma soi thangam to bik lo ani huneliam zela mamuta chuan usai chu sum amamo ti asherana sum anei na turani phot chuan engma ti she anei lo ti shekarin remchang azong zela tu kha chu mamuta chu usai te chen in akalim thilpek chi sang le kelsa tiken sakin awa pe a usai fanu dali ero school akal thonga mamuta chuan usai hena chuan afanu dali chu akianga zan khalria tira chengsanga pe ka inhwam thole phalsak mai turin angin ta che maya atira chuan usai chuan arim ti mai bik lo ma se suma itna le amamo na asan ve em bok se wangin mamuta ngin ang chuan usai chuan arim ti sak taklat mai hunrem chang anei mai thelo awangin mamuta chuan ni engemu sa ta liam hnuwa rem chang amuta a nidang ang bokin october ni som panga kumsak ni somni khan usai fano dhali chu school bana ina ho ngala athom note athak fel nu chuan usai chuan afanu hena inleng an nei don thole khoya ma kalbo lo turin alo shila dhali po anu shil angin ina omen khoya ma kallo tlailam dar sari vela lo ni a mamuta le usai te ro man lok ang chuan mamuta chu usai te ina chuan ron kalin usai chuan an pindana om afanu chu kawin an inleng mamuta chu thingpui siam sak turin a shila dhali in thingpui asiam zo chuan apindan lama alu san vele maya thingpui te anin zo no chuan usai chuan mamuta chu afanu pindana lu turin a shile a dhali chuan patling amodna pindana alo lu ti ashatin a hlau hle mai anu nena anlo khosak to dana shatin tlan chho tumin room kong khar chu hong fata an thom sha in anu po aron lang ve bata ma se afanu chu an inleng mamuta thu oi mai turle mobile phone anei ve thena tur kong ol sambernia shilmomul chungchuan aloman be pui tamaya dali po thei pato pa tan kho ve in orol te po han chho viau thima se mi pahni chu anhe nganglo akut le ke an phor be saka mamuta chuan atum chu athilo tlingta ani dali chu hlaule khur chungin amuna khombola chona thuwa achunga anu che dudan le khosa je amu in nu nei lo ang hialin in ngaya ariluna chu achabang theilo ani bermai hun le ni aliam zela ama ringot chuan achunga thil thleng chu ator chhuak zawdona a shet lo awangin tanpui tu tur zon tha in a sha a ama hmanga em tu apa boral to thlak chu tapchunga pumbetlatin an chen ommaya khosave anti tia ko thin ani tai hena chuan awatlan lu toroi maya ti chuan october ni somni pakhat kumsak ni somnia ani tai chuan an chen omno pangchunga thil thlendan chungchang asha chuan rap thlak ati hlea nu mani fashin nge mai chunga hetianga soswal rong abol hi shemna mutlak nge ni anga in tuma po beron ma satolem lavin police station lama arang thayang berin dhali chu shwain police station in charge anant tiwari hena thil thlendan an bathlenta a police tent ma langalin me cheno pangchunga rong taka chea diklo taka mi patme chena konga noklut tu ama singtu anole mamuta chu october ni somni pahni kumsak ni somnia kota shoi ania hemini lala hian thuboi rit tak siam sakni in jela dalu ngal anita ani